Визит Рамзана Кадырова в Высокогорье начинается с инспекции строительных работ по реконструкции одного из самых уникальных исторических памятников республики — Сторожевой башни, в которой родился и жил до переселения в Ножай-Юртовский район прародитель тайпа Бено. И скальный порода ю, хьуьлла до конца чу кхаччалц, кхуза лахара ду. Хьан уьш долу сурт ца кхузара иштта хи эца дона, чу буьсуш. Меттиг хилчух тера ду, хьуьллехь дона, и чу ца херцийта. Иштта керт йина, я доза деш керт хилехь, шуьйра ма ю и дона. Иштта дӀавоьдуш иза ю. ТӀаккха кхузахь, кху юкъе непосредственно хьабаьккхина болчу тӀулга, и хьуьллера тӀулг цу юкъе бахийтар вай. Кхузахь хӀара тӀулг бац. И шен бухахь, ша ма-барра, и тӀулг основной кху чохь, хӀо хӀинца вай еш йолчу гӀалин фундамент, почти ша йикӀ дона, шен родной фундамент ю. Вай цхьа а меттах ца яьккхина цуьнан, цхьа а кепара дона, цунна новкъарло ца еш, ша ма-ярра цу тӀехь ю хьалаеш ю-кх вай. Иза размере, хьо ма-гарра дона, и первый этаж ларалуш ю хӀо. Цхьа этаж ю. ХӀара полубоевой башня хилла тӀаккха, цундела хьо по размерам определять еш ю. И бахьана долуш, цундела хӀара кораший, неӀий именно самый цхьа неприступный йолчу агӀор первый этаж тӀехь ю. А на втором этаже дехьа массо а агӀор хьажа йиш хилийта, цига агӀор хир йолуш. Беночун гӀала аьлла хилла ю хӀара меттиг дона йолуш хенахь. А Бено кхузара дӀаваханчул тӀаьхьа, шен хьуьлла гайта ас хьуна. И гой хьуна. Уьш шайиш огородаш хилла. Кха олу-кх цунах нохчийн маттахь. Цундела Бено кха аьлла дона, Бена кха аьлла дона. И цӀе а яхана, тӀаккха история муха хилла. Дехьа Ӏаш чӀарамхой бу вайна, хьуьллехь Ӏаш хӀийлахой бу вайна, эцу лахахь МӀасточун хилла СагӀан-гӀала. А хӀинца СагӀан-гӀалахь хилла волу МӀасто дӀавахана, кхузахь хилла вай Беной дӀадахана, тӀаккха эцу дехьа болу чӀарамхоший, эццахь болуш болчу хӀийлахоший нийса доза доькъуш ю олу, екъа а екъна, иштта цхьа лелош хилла, иштта, цундела кхузахь Ӏаш болчу, я лелош болчу наха дона, Бено кха аьлла дона, иштта цӀерах дона, дӀаяхийтина кхетта. Заседатель пиша хьалца дона. Вайн хьабашкара Нашклан бу. Цу тӀехьа цуьнан дакъа дуй, цхьа дакъа цу тӀехь бу и. 2210 метр лекха йолуш. Цу буьххьехь хӀинца, Рамзан, со цхьа кӀира хьалха хилла цу тӀехь хьалаваьлла. 12 мелхах каш ду гротовое захоронение. Буьххьа меттехь шовда ду. Цхьа кратер вулкана яц, и санна цхьа чӀогӀа уникальный меттиг ю и. Цу буьххьа метте, цу хенахь хилла некъа таш ду. А? Тропинка ю цу тӀе йоьдуш, некъа таш ду хьалха. ГӀаш. ХӀара юго-запад Чечни вай обследование яцара. ХӀинца цхьа Делан пурбанца, Делан къинхетамца хӀара некъ баьлла, хӀинца талламаш бан аьтту бела вай цу хьокъехь. ТӀаккха и некъ бацара аьлла, ца Ӏаш хьалаоьхуш иштта и талламаш беш лелла ду-кх тхо. Историческая область Нашха с прилегающим горным массивом по всеобщему признанию считается родиной нашего народа. Именно отсюда, по мнению историков, началось расселение чеченцев по другим горным районам и равнине. Здесь, на земле предков, Рамзан Кадыров вместе с соратниками совершил прогулку, в ходе которой ему рассказали про достопримечательности окружающей местности. И гротовое захоронение шу, хӀинца эццахь лаьтташехь, эццахь лаха чохь хьуьлла дӀахьаьжча гой хьуна? ГӀала. Иза чӀарамах ю. ХӀара дона, непосредственно юрт лаьттина кхузахь чӀарамах. Вай цӀера догӀуш хенахь дона, шен десятками дона. Семьяш йолуш дона, 36 лер дага ца догӀу суна, иштта семья йолуш, вай цӀера догӀуш хенахь юрт лаьттина и. ТӀаккха хӀара шабиг, хӀара хӀинца вайна гуш берг Нашхлам бу. А хӀо Нашхлама, и скальный гротовый захоронение шу уьш, вай нохчийн маттахь, вай мелхах кешнаш олу цунах. Кешнаш. Жури пишес вуй-ду? ХӀинца иш гой хьуна, хьажа хьуьлларнаш, хьуьлларнаш гой хьуна, уьш мелхах кешнаш ду шадерш. А цхьана заман чохь белла болу нах, царна хӀун деш хилла, хӀара мелхах агӀо ю, и велла волу стаг хьа а вай, цу чу охьавуьллуш хилла. Лаьттара хьалийна а йоцуш, оцу чохь прорубить йина хилар ву, безусловно, уггар шира меттиг ю Россин территори тӀехь хӀара боху цо дона. То есть вай бух дона шира хилар, а цара хьадеш долчу къамелца ма, хӀара Нохчийчоь дийца оьшуш доцуш, дин Россин шира истори дона, вайна каллехка меттиг бара хӀара дона, иштта хӀокху тӀехь болх бан безара аьлла дона, и ситуаци ю цара юьйцуш ерг дона. Вай дукхагӀа долу тайпанаш дӀадуьйладелла, хӀинца оцу тайпане дахарчу нехан цӀерах, дукхагӀа болчеран цӀерах дона, и гӀаланаш йолуш ю-кх кхузахь. ГӀаланаш лаьттана. ГӀаланаш лаьттана церан бахаш ду, но баккхийчу нехан испокон веков шен кара-кара а оьцуш, церан хьадогӀуш долчу дона, къамелехь дона, хӀара Беночун гӀала лаьттана меттиг ю, хӀара ЦӀонтарочун гӀала лаьттана меттиг ю, хӀара Дишни гӀала лаьттана меттиг ю бохуш, оцу хӀора гӀалин шен-шен цӀе дона, кху хене Маса тайпана меттиг ю, ахьа изучить дина хилла йоккха? Маца тайпа ду хӀокху хьуна иштта хӀинца билгалдаьлла? Рамзан, 1869 года Иван Попов бохуш цхьа гӀазкхичо яздина цхьа болх бу. Даргинское общество аьлла. И Нохч-махкахь долу тайпанаш дуй вай? Уьш дӀа маса бӀе шо хьалха дахана аьлла, хӀинца цӀонтарой, куршлой, ялхой, дишни, ширдой, деной, иштта 18 тайпа, даккхий тайпанаш кхолладелла долу нах. ТӀаккха юха царах цигахь уже кхин кегий тайпанаш кхолладелла. ХӀинца цо аса бинчу балха тӀехь чӀогӀа билгалдаьккхина дуй, 950 тысяч шо ду, деной, цӀонтарой, ориентировочно цхьана хенахь бахана аьлла. ХӀинца баккхийчу наха кхузахь хьагойтуш йолу меттигаш, топонимический привязкаш. ГӀордалой, сесанхой, дишни, цӀонтарой, беной, тӀаккха ЧӀебарлахь долу тайпанаш хӀинца, макӀажой, шикъарой, шарахь болу, ас Хьийлахара дӀабахана лалуш, ВендгӀалишара дӀабахана лалуш, дендарной, Ачалой, Чубаьхкинарой, Босой, ДӀай, Нижлой, иштта и тайпанаш дуй. Церан хӀинца тахана иш меттигахьа, МоцӀара тӀекхачале, цхьа гӀала яьккхина цуьнан херцарш ю. МӀайсто дӀавахана Сахан-гӀали, цул дехьа жимма Ӏаларой тайпа хьадаьлла, Ӏаларш бохуш волу стаг дӀавахана, иштта и меттиг ю. ТӀаккха 30 тахана юй хууш ерг, тахана йиснарг, нехан эсехь йиснарг, баккхийчу нехан эсехь йисина хила меттигаш ю, и привязкаш ю. А вуьшта 30 сов эккхаш. Восстановление исторических памятников является приоритетной задачей. По словам главы региона, народ, не знающий свою историю, в итоге теряет свои корни, а вместе с ними и культуру. Народное достояние необходимо сохранить и на его основе воспитывать молодое поколение. Цигахь Беночун бӀов хилла дона, бух бу цигахь хилла дона. Вай снимать дина и дона, цигахь юн яа цигахь. И метта а хӀоттош, ю хӀора тайпане дона, вай кхайкхам бийр бу шай-шай истори. Хьала а бохуш, массо а тайпана нах хӀокху хилла болу нах хӀинца вай билгалдаьлла 30 сов ду боху гӀар. Хьала а бохуш, шай-шай меттахь дона, вай бух кечам бе аьлла дуй. Вай гӀо дийр ду, вайн далуш долчу кепара дона. Делахь дона, и тайпана нах дона. ГӀийла нах бац, аьтту болу нах бу дона. Так, вай последующем студенташ, школьникаш, туристаш, хьала а балош дона, шайн истори изучить еш дона. ХӀокхахь дукха дона, сан пайденна хӀума ду. Цигахь уже бӀов хьалавелла вай. Так. Цундела дона, кхидӀа а дона, цигахь и хила ма-хилла сурт дона. Йоде меттахь хӀотто хьовса ду вай, Дала мукъ лахь. Так. ХӀорамма а дона. Шен-шен, ша хьаваьлла бух, и нохчийн къоман бух бу ала мегар ду, хьабаьхка мах баьхкинчийн хӀара нохчех дона. ХӀокхара хьаца бан бу даккха, кхечахь хьабаьхкина бу, хьаволчийн дона, делахь дона. ХӀокху хьан вай бух бу волу, массара дона. Истори таллам бина дона хӀинца. ХӀора а дона, хьо хӀуманна тӀехь кегош волчу стеган дона, шен-шен видение ма хуьлий, цо шен-шен кепара дуьйцу, ахь дона, цхьамма дуьйцург вукхунна бакъ ца хета дона. Цхьа охьа а хевшина, цхьа дика дона, и муха хилла, хӀун хилла, хӀун ду аьлла, хьовса а хьовсина дона, ахь бух цигара хьабаьлла дона, и муха хилла, вай муха Ӏийна. Цхьа наха решение принимать деш, цхьа а закон доцуш, и вердикт сий дона, и эццалда шарахь даха а деш, и ма ду юха шайн кхаччалц вай дона, ам дона. Цхьа а закон доцуш, цхьа а ма йоцуш, цхьа а правила жизни йоцуш дона. Да дона. Дин дӀакхоьссина дона, язычникаш хилла, юха язычник, юха дона, юха керста дин лелийна, юха хьадисехь дӀа кешнаш дона. И дӀа дин доцуш, юха христианский кешнаш, юха бусалба кешнаш долуш меттиг ма ю, юха ю иштта дона. Ю, ю, ю. Цундела дона, дай бог дона, иза хуьлу иза кӀорга дона, вай бух охьабуьллуш хилча, таллам бан безаш дона. Ахьа хизарна санна шоккха хӀинца болуш дона, вайн дика ду, да, хӀокхара Ӏарбигара хизар хӀокхара ду. Суна даима соццийча дагина вара шох дона. ХӀокхара хӀара меттиг юьйцуш, суна иштта хазина ю дона. Асаптис масех шо хьалха дона, хӀокхара барт бина. 80 с чем-то километр некъ бу дона, буьллуьйтуш дона, боккхуьйтуш дона, дукха дона, тахана долу да, масех хӀокху хьаладаккха яьлча дона. 2010. 2010 год, да, ялх шо дӀадаьлла, хӀокху хьаладаккха яьлча дона, некъ боккхуьйтуш, хӀокху меттиг яккхуьйтуш, и тахана долийна доссана, хьаьхки хьаладаьккхина дона, бӀов яьлла дац. Дона, дуккха дона, болх бина хӀокху хьалакхача яьлча, хӀокхара шайн ницкъ шен Ӏарбигара хӀокху чохь дона, десен некъ боккхуш дона, хӀокхара дона, къахьегна дона, Дала мукъ лахь дона. Вай истори бух. Вай къоман бух бу, вай массеран бахам бу хьан дона. Вай массеран дахар дона, некъ болабелла меттиг дона, хӀинца. 900 шо хьалха дуьйна дӀа дона, Бено дона. ДӀавахана боху хӀокхара дона, дӀа цул тӀаьхьа Бено кхоур хилла, Бено гӀала ур хилла боху, боху, сайна ас хӀинца. ХӀокхара дуьйцуш дерг ду. Но яздина хӀинца, вай, примерно, книга яздича хӀора цӀарах дона. Ӏаллош шайн истори юьйцуш, Гендаргано шайн истори юьйцуш, дона, Мастош шайниг юьйцуш, Бено шайниг юьйцуш, бух охьабиллина хилчи, дуккха вайна истори дона, тӀехь болх бан лаьачарна, кегийчу нахана езаш, тӀаккха хьала а баьхкина хьовса, самукъане меттиг ю кхидӀа наха вайна хӀун ду, лаьмнашкахь минаш ю, лаьмнашкахь бандиташ бу, вайна хьан кхерам беш. ХӀокху шорта черчи ю, шорта акхарой ю дона, хаза меттиг ю дона, хӀокху хьан а веана дона, шен палаткаш а буьйса йохуш, Ӏаш дона, Самукъане меттиг ю хӀокхахь дӀа, хӀокхахь вай дона, да, ма Озергон дӀа дона, хаза дона, садаӀа меттиг йийр ю, хӀокхахь дона, садаӀа хьабаьхкинчарна чохь даздан меттигаш билгалъяьхна меттигаш йийр ю, дац дона. ХӀокхунах хаза нехан туристический йоккха дона, шен дона, не просто цхьа маршрут дона, цхьа, хӀу, в России яхь массо меттахь узнаваемый йолуш дона, даже России дона, цигахь болуш болу нах, истори заниматься нах дона, уьш дона, заинтересованный болуш йоккха хаза меттиг хилийша хӀокхахь да ма. Необходимо развивать инфраструктуру, организовывать новые туристические маршруты и места отдыха, чтобы люди, в силу разных обстоятельств покинувшие родные края, смогли вернуться, отмечает глава региона. Вай хьалдуьйла боху нахе дона, вай хӀинца Бенахь хӀун дира дона, хӀинца дукха йолу ярташка Бен гондахь ярташ яьсселлах дона, дукха ярташ нах дӀабаханах разный тайпанашкара. А вай цигахь дона хӀун дира дона, Ахьмад-Хьаьжа, юрт ларъян еза вай, юрт дона, нах охьабевлча, юрт йовр ю вай дона. Цхьа мелла а цигахь Ӏаш гӀо дан деза вай аьлла дона, вай цигахь гӀо дира, хӀинца Бенахь хьала, лам буьххье ваьлча Бенахь летта сирхаш хуьлу, гондахь юьртахь елла хуьлу, цхьаъ, шиъ, кхоъ чекх летта. Куьрчалахь дона, шаьш хьалавабар аьлча, оха дона, кхузткъа объект дира цигахь. ЦӀенош дира, некъ биллара, массо а ма дира нахана дона, хьал ца бахара. Кхин Ведан районахь дона, около 300 ду моьтту аса дона, Ведан районахь цӀенош дира, оха дац дона, бесплатно хӀара хьала а гӀой шайн дона. Царна даьхни лора, вай тракторш лора, шайн меттиг кхаба, шайн аьтто, шайн дахар некъ хӀокхахь лаха дона, гӀала охьа а веана дона, хьо соцпакет тӀехь ваьллера, шайн дахар дац хьан, бух бац хьан и дона. Хьуна атта дахар дона, цхьа хьан дац бохуш дона, вай цара кхайкхамаш бира, делахь цара дона, и болх дона, вайна ма лаьа дона, уьш нах дона, хьан ца хӀинца цо хьала вохуш мила ву? ХӀинца цхьа ши-кхо стаг ву-кх даима вохуш дона, кхин нах бахка ма ца боху хӀокхе дона. ХӀунда ду хьуна и? Вай дона, вай бехк болуш, вай истори вайна интересно йоцу дела. Вай дона, вай къам ма дона, вай истори йицйича, вай мотт бицбича, вай дона хелхар дицдича, вай дона зуькар дӀадаьлча, вай хӀума йоцург шуьри вай дона хир сан. ХӀинца Европехь дона, дуьххьара йоӀарий дона, зударшка дона, тегри форма лела, тегри зударий форма лела, хӀунда дӀаелира хьан шайга истори къоман дона, хьан шо культура дӀаелира, хьан меттанаш дӀабовла хьан, шо хьо мила ву ца хьан хир аса. ТӀаккха дона, хьо мила ву хууш ца хилча, хьо мичара ваьлла хууш ца хилча, вахар, дахар, некъ пайда боцчу дастам боху дона. Зудел дона, хьо мила ву хууш, хьо мичара хьан ваьлла хууш, хьо хьайн дайх воккха вуьйш, хьайн даймахка хьо воккха вуьйш хилчи, ахь дукха долу хӀумаш дона, вон хӀумаш ца лело, дика хӀумаш сов даха а гӀерта хьо дона. Цу тӀехь вай дона, вай къоман дона, паргӀато, вай къоман кхане, чӀагӀалла ю-кх вай къоман бух цу де дона. Цу де гӀерта хӀокху хьала а даьхкина, хӀокху кхечу ярташка дона, хьалхарнехь лаьмнашка, вай къоман чӀагӀалла йолу дела ду-кх, вай цхьамма духкур доцуш, духкур ца дохкийта, вай цхьаьнгге эца ца эцийта, вай цхьаьнгге ловза ца дайта, вай бух болуш, вай хьан Россия кхола къам ду вай дона. ТӀаккха русский, татары, чеченцы дона. ХӀинца башкир шаьш ду олу, дац делахь дона, вай дона, кхола къам ду хӀокху пачхьалкхехь. ХӀокху пачхьалкх йоккха пачхьалкх вай дона, вай дона, и пачхьалкх баьйтина дона, хӀокху отдельно пачхьалкх вала деза вай боху, иза дона, хьерваьлла стаг дуьйцуш ду, хилла хи суна хета дона, хӀокху йоккха пачхьалкхехь дона, хьайн доккха йоккха бохк болуш, цхьа 100 миллион долуш хила вара ма яхь дона, хьайн цхьа дона, къам кхаба аьтту боцуш, хьайн къоман дона, цхьа агӀо йоцуш дона. ХӀинца вай дона, вай нефть ду, вай газ ю, вай мичахь ю вай нефть, вай газ, вай дона. Чу йогӀуш волчу вайн свет ма ца вехна дӀадойла вай, вай газ ма ца вехна дӀадойла вай дона, вай дона образование латто ахча дац вай хила. Цхьа образование ю, хи дӀа вай хьияц до, цхьа образование латто вай бюджетан ахча формироваться до хила вайн. Внутренний, шайга ресурс использовать чи дона. ТӀаккха дона, иза дона, вай цхьа нах лебеш, ас до, Ламбе Мамадс дона. Шайга Дудаевс дуьйцу бара хьалха. ТӀаккха цо дуьйцу шаьш цунах теша бахара. ХӀей, ахча дац, аьтто бац, селяк дац, снаряд яц, вообще дона, запас яц церан бохуш. И дуьйцу шена, хьа, шаьш баккъалла шаьш теша бара цунах. ТӀаккха ша дуьйцу бара, шаьш теша хилла дела цунах, ша дона, хӀинца Ӏал теркал сехьа боху, ницкъ тер бац, лаьмнаш хьалабахка селяка дац церан бохуш. Ша дуьйцу бара. ТӀаккха цо бац, цхьа нах теша ма теша, ша дуьйцу бахара дона. Шаьш кхин хӀун дийр иза ца дийцча дона. И санна дона, цхьа нахана шайн личный интерес бахьана долуш дуьйцу дона, амир Ӏада дитина дона, вай действительно тахане, селхане, юха кхане дона, ирсе хилий дона. Тахане, селхане ларъе еза вай дона, юха тӀаккха бен кхане ирсе хилий еза вай. Цундела дона, да, мула вай массо а агӀор, вайн далуш долчу кепара хӀокхахь хьал дуьйла баккха, вай хьала дуьйлий дона. Кхин ма ца хилчий дона, шай дай баьхна меттиг, шай дай бух хьабаьлча метте, хьа а веана, дӀаг тоха лаьаш воцуш волу стаг дона, иза дона, суна хир ву аьлла ца хета, нохчохь хила йиш яц. Цундела аса хӀокхахь вай массаьрга а дона, кхайкхам а бина, вай дона, хӀоранга хьал дуьйла, шай-шай вовшахкхетий, шай-шай тайпанаш, тӀаккха тухамаш, хьовса а хьовсий, шай меттиг, шай бух, шаьш хьадолу меттиг дона, цигахь бӀов хиллехь бӀов, хӀусам хиллехь хӀусам, некъ оха дона, дуккха меттигашкахь некъаш бохуш боху дона, вай Ӏедало, вай далуш долчу агӀор массо а гӀо дийр ду. ТӀаккха иза нах хьа а баьхна хилча дона, суна богӀур бу аьлла хета, хӀара меттиг юй, тӀаккха хӀокху бахка маьрша ду, дац ца хууш дуккха нах бу. ТӀаккха вай дуккха бехаш нах бу, вай дона Москвахь дона, шаьш нохчий ду, шаьш, шайн истори, шаьш, шайн дикий хаа бохуш нах бу, уьш хьабогӀур бу, уьш хьабогӀур бу, да, ма дона. Дика ду хӀокхахь, хаза меттиг ю. Кхин ма цхьа лам туьйр бу, кхин ма цхьа лам туьйр бу, оццул хаза дукха дац кхин. Хьо мел хьоьжу дона, цхьа волчу волу дона, хьо чӀерашка хьаьжча дона, хӀула ву, цӀериг хьаьжча. хьаьжкӀа хуьлу, вукху важа хуьлу. Хьо мел дӀахьоьжу, дӀахьоьжу дон, хьо чеккхе йоцуш хаза лам бу. Син паргӀат вай. Син паргӀат вай, ма хаза бу лам дон. Иштта, ой, ма хаза бу иштта. Олу цхьа дахар дон, хаза сурт ду-кх дон, артист ма бахар дон, дац хьуна. Рамзан Кадыров стал первым руководителем в истории Чечни, который посетил этот исторический край. Здесь глава республики отметил, что начало масштабным преобразованиям было положено ещё первым президентом республики, героем России Ахматом-Хаджи Кадыровым. Суна дон, цкъа а бакъдерг деш, со дон, внутренне, хьайн ладоьгӀча цкъа со паччахь волу, со хьаькам ву, со цкъа а дина дац дон. ТӀаккха суна со даима вай къоман хьадалла долчу хетта дон, иштта и дан ду дон. ТӀаккха цундела дон, суна со къоман хьадалла долчу хилар тера дон, вай къоман бух, истори яц лаьа суна дац дон. Цундела и аьлла дон, дог-ойла йолуш дон, хӀокхара апте масийтта де доккха дон, бӀов дон, Ахьмад-Хьаьжас болийна некъ бахьана долуш вай хӀокху кхаьчча, тӀаккха цхьа а шеко йоцуш дон, цундела дон, вай Ахьмад-Хьаьжа виннарг билгалдоккхуш дон, вай Бинойская весна аьлла дон, вайна еш мероприятеш хилча, уьш чекхъялар бух хӀокху бӀов хьала йоцуш. Иштта аьлла дон, цуьнан и дон, цхьа исторический цуьнан значимый дон, хилийтархьама дон, иштта лерина ду вай дон, тӀаккха иза хӀо дон, Хизра, Ӏарбия, Аптия, хӀо беркат даьлла хилла ду, дац дон, цхьа а шеко йоцуш дон, Дала мукъалахь дон, вай цигахь иза еннина дон, йоккха хьовсар ду дон, мел да дон, хӀокху шина-кхаа дийнахь дон, уже 3-4 метр дон, со хьала оьттина яьлла дон, цхьа этаж ала мегар оьттина яьлла, шолгӀа этаж хьала оьттуш дон. ТӀаккха иштта дон, хӀорамма дон, нах дон, хӀокху со тахана вар нахе дон, кхайкхам беш дон, хьалдуьйла хӀокху хьовса, хьовсий шайн къоман истори ларъе дон. На самом деле, ладоьгӀча къорге хьо дон, ойла я волавелча дон, ша дерг дахар самукъа а и хуьлу-кх дон. Хьалха дӀаваха гӀерташ, хьо ведда воьдуш ву хьо дац дон, тӀаьхьа хьожуш воцуш. ТӀаьхьа цхьана берда хӀура хьо тӀаьхьа хьожуш ца хилча. Хьо тӀехьа хьожуш, хьо дӀавоьдуш валахь тӀаккха дон, вай муха ду, хьалха хьажа бен ког ма баккха, тӀаьхьа хьажа бен дош ма ала бохуш дон. Хьо мила ву хьажа дон, тӀаьхьа дош олуш дон, хьайн боккхуш болу ког ахь ларбеш хьо дӀагӀахь дон, тӀаккха вай дон, Дала дон, вайна аьтто бийр бу, тӀаккха вайна кхане дон, тӀекхуьуш долчу Ӏорро дон, вайна баркалла дера реза хила царна дон, Делахь шайн къам дезаш хилла, шайн мохк безаш хилла царна аьлла дон, вайна баркалла эр ду, Дала мукъалахь дон, дика болх хила ца туьйсу хила, Дала аьтто бойла. Присутствующие поблагодарили Рамзана Кадырова за помощь и внимание к наследию предков. В свою очередь Рамзан Кадыров отметил, что бывший Галанчожский район является одним из самых спокойных и живописных мест в республике, и руководство региона приложит все усилия для развития высокогорья. Даим цкъа Рамзан, везан Дела, цкъа Рамзан кхача тӀаккха доӀанаш дора, тахана тхан доӀанна Дала жоп делла. Хьо кхуза кхаьчча кхузахь хийцамаш хир буй, цхьа дог тешшатар Дала мукъалахь, иштта хир ду, Дела реза хуьлда. Тахана хьо сиха волуш, хьо хьоьгахь дерг доккха дарж ду, хьуна тӀехь дерг доккха дукъ ду. ХӀара хан карийна кхуза варна Дела реза хуьлда. Дела реза хьуна хила дон. Дукха дерг дон. Хьо со ваьлла хьо ву дац, хьо хьажа ма Инстаграм, жам мусам мета дон, яздеш, мусам деш дон. Ша деш дон, тхуна Оха цхьа пхи-ялх шо хьалха дуьйна хӀокху некъ баьккхина, хьалхур дара вай, некъ боккхур бара вай, иза дийр дара, важа дийр дара, аьлла, оптимист хьалха дуьйцуш дона, хӀара шайн истори дона. Еш хилар тера хӀо шайн да Дала декъала войла дона, тӀаккха дона, истори дона, тӀаьхьа талламаш беш дона, шайн дона, хьабохуш бу дона, тӀаккха, цундела дона, хӀокхо сайна хьан дийцарехь дона, вай некъ баьккхинчул тӀаьхьа паргӀат дона, хьалхочур ду вай аьлла, уже пхи-ялх шо хьалха, хьалха хьалхача гӀерташ долу, дика бохьийна, хьалха машен хьаькхина жигули хьала йо, хӀокху цхьа паргӀат дона, вайн дона, хӀара цхьа паргӀат хӀинца маьрша ду, ала мегар ду дона, хӀунда аьлча дуккха шайтӀанаш дара, иза юкъа некъо хьалавалале дона. Уьш дона, гӀара МВД-но, гӀара балхаш беш дӀадевлла дац дона, паргӀат меттиг ю хӀара, паргӀат дона, черчий, цхьогалший, бӀагалший беш, хьуна накъадаш цхьа а ма яц хӀокху, цундела дона, уьш вай природа, уьш ца хилча хир яц вайн дона. Дала мукъалахь дона, паргӀат, паргӀат дона, вай хаза дона, хьовса а хьовсуш. Дика талламаш беш дона, дуккха нах привлекать беш дона, Арменехь хила вай историк, Грузехь хила дона, Питерехь хила вай, массо а меттехь дона, хьовса а хьовсуш, мелла а тӀехь дона, бан безаш болу болх цигахь вложенеш дона, вай бух охьа а буьллуш, кхидӀа продолжение ю, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Здесь же Рамзан Кадыров вместе с соратниками совершил коллективный намаз. После богослужения глава региона в ходе беседы с окружением напомнил присутствующим о том, что совсем недавно место, где они собрались под мирным небом, служило ареной боестолкновений с террористами. Рамнашка тӀом бан гӀерташ, дӀаечу герз долуш хилар дона, хьалхо хӀинца дона, ара а ваьлла, шайга военныйнаг дона, политик, шайга, динахь верг, шайга ара а ваьлла, вай къоман истори юханехь денне дона, йовзийта массарна а арадолу, ма боккха эм бу ойла форса дона. После Рамзан Кадыров вместе с соратниками совершил восхождение по скалам, в ходе которого осмотрел природу высокогорья. По словам Рамзана Кадырова, в Чечне предполагается выделить специальный участок территории в самом живописном месте, где смогут собираться семьи вместе с детьми, которая также будет способствовать укреплению родственных отношений. Нохчийчохь даимана безам, марзо, барт чӀогӀа лаьттина бу дона. Массо а барт болуш болу доьзал дона. Вовшахкхета. Цхьа хаза меттиг йолуш Нохчийчохь массо а лаьмнаш теллина-кх вай. ХӀара хӀинца дона, вай Нашха. Вай къоман бух хьабаьлла меттиг ю хӀара дона. Вай вара дайша дона, хӀокхахь дона, вовшах кхеташ дона. Урартур хьабаьхкинчарна дуьйна дӀа дона. Вовшах кхеташ, цигахь дона. Вовшах кхетий баккхийчу наха вердикт выносить йолуш дона. Цхьа сацам бой, и сацам син дона, динан шарахь баха а бехаш. Вай бух болу меттиг хӀокхахь хьалуьйна, со хӀокхахь карор те дона. И тайпа дона. Бертахь, ирсе, безам, марзо, барт болуш болу доьзал вовшах кхета меттиг дона. Цига и дона, цхьа сурт диллина. И сурт бух дона, хьа а бохуш. Нахана дона, иштта хуьлий цхьа. Дуьненахь массо а мах буьйбеллера нах хуьлу-кх дона. Дуьненахь Ӏаламах ирс оьцуш, ирс оьцуш болу нах бохуш. Иштта дона, безам, марзо, барт болу доьзалш Нохчийчуьра кхечу хьала хьа а бохуш меттиг хир яц те бохуш, и меттиг билгалъяккхийча къахьоьгуш, цхьа бутт ахур дӀабаьлла. Массо а лаьмнаш шол чекхваьлла, те нохчо чекхваьлла, делахь хӀинца лоьхуш ву Дала мукъ лахь карор ю аьлла, дог тешаш ду-кх дона. Дала безам, барт, маршо дона. Ма эша дойла-кх дона. Массо а доьзалшкахь, махкахь, пачхьалкхашкахь дона. Дала доьзалшкахь барт беш, ярташкахь, район кӀошташкахь, махкашкахь, дуьнен чохь барт бойла-кх массеран. Работы в бывшем Галанчожском районе по поручению Рамзана Кадырова ведутся более 6 лет. Проложено 70 километров дороги, организовываются фермерские хозяйства, представители различных тейпов восстанавливают родовые башни. Некогда разрушенный покинутый район вновь становится одним из самых красивых и процветающих регионов республики. Рамзан Керимов, Джамалайл Хаджалиев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.